Welcome back. Still with Standard newspaper. The headline: European Union launches two new projects to strengthen migrant protection. Now the news in detail. As part of its cooperation with the Gambia on migration management, the European Union has launched two new regional projects to support the protection of migrants, including children, women, and the youth, along migratory routes. The first Joint Steering Committee convened today in the presence of the Permanent Secretary of the Ministry of Women's Affairs, Children and Social Welfare, and senior officials from the Ministry of Health and Interior. The first project, implemented by the NGO Save the Children as part of the regional four countries intervention with Terre des Hommes, will improve the protection along the migratory routes of children and young migrants, particularly exposed to physical and sexual violation, abuse, exploitation, trafficking, and other violations of their rights. 4,500 children under 18 and young people up to 25 will have access to reinforced institutional and community quality service responding to their protection needs and will benefit from adapted assistance in Soma and Farafenni. The project also support capacity building and coordination of community and institutional actors. The Spanish Red Cross project, implemented by the Gambia Red Cross Society, aims to support and protect the most vulnerable migrants along their migratory route and provide them with better access to basic service. The project seeks also to strengthen the capacities of institutional and local actors in providing protection service to migrants in need. The project is being implemented in West Coast Region, Kanifing Municipality, and Upper River Region. It focuses on basic needs such as health, temporary accommodation, social support, legal counseling, access to food and basic hygiene items. Three fixed humanitarian service points are installed in each region, and a mobile team is available to assist migrants rescued and intercepted at sea. These two new projects reaffirm the European Union enduring commitment to migrant protection in all its dimensions, with a particular focus on the most vulnerable, including children, women, and youth. We are pleased with the engagement of NGOs and civil society actors in the Gambia in addressing the common challenges to protect the most vulnerable migrants. I wish success to our two implementing partners and thank Gambian authorities for their continued cooperation, says the European Union Ambassador to the Republic of the Gambia, His Excellency Attila Lajos. The two new projects complement the existing EU IOM Joint Initiative for Migrant Protection and Reintegration, which is being implemented in the Gambia since 2017 to support the sustainable integration of returning migrants. All three projects funded by the EU Emergency Trust Fund for Africa are implemented in close partnership with the Gambian government and relevant authorities at national and regional level. It ends. Stay tuned. Don't go away. We'll be back momentarily after the jingle in Mandinka. Assalamu alaikum, aduŋ ŋa continue kibaaroo la, m bota meŋ karaŋ na Angale kaŋo to, meŋ be dendiŋ European Union ko i ye project kutoo le samba naŋ ka bambandiroo ke muŋ na, wo le mu moolu mennu ka bo la bankoolu kaŋ, ka taa wandi bankoolu kaŋ puru i be tanka la ɲaameŋ, i ka a fo meŋ na migrant protection. Ka continue kibaaroo ɲiŋ na, i ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ kara kote le mu kafuɲooloo la puru ka a je ko Gambia, ko meŋ migration o, moolu mennu ka wuli ka taa wandi bankoolu kaŋ, ko meŋ ka wo kuwo topatoo ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ, meŋ be ko European Union, ko meŋ i ye ɲiŋ kuu kutoolu meŋ bondi, i ka a fo meŋ na New Regional Project, ko meŋ wo maafaŋo ɲiŋ na Africa wo maafaŋo la puru wo taa fo na bankoo faŋo kaŋ, ka maakoyiroo ke muŋ na, aniŋ fanaŋ ka tankaroo ke puru ka ɲiŋ moolu taa ka i tanka, wo lemu jumaa ti, wo lemu moolu mennu ka migrate, i ka bo la bankoolu kaŋ, i ka taa dinkiraa kotoŋolu to. Mennu be ko dindiŋolu, musoolu, aniŋ fondinkewolu, ko meŋ i la siloolu mennu i ka a taa te, i ka a fo meŋ migratory routes, ko meŋ kooma siloolu mennu i ka taa la, sila wo sila niŋ a tara itolu, i ka migrate walla ka taa wandi bankoolu kaŋ, puru i si tankoo soto noo jee ɲaameŋ aniŋ ka i maakoyi. I ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ mu feŋ ne ti, first joint steering, ko meŋ kuu foloo le i ye meŋ taa, i ye kafoo londi puru meŋ be committee puru ka ɲiŋ wo luŋo la, ɲiŋ luŋo meŋ i ye ɲiŋ dati, ka a je ko puru ɲiŋ kuwo a be taama noo la ɲaameŋ, ko jumaa le maabeeta jee, wo le mu permanent secretary ti, meŋ be ministry meŋ marata musoolu la kuwolu la, dindiŋolu, aniŋ fanaŋ social welfare, ko meŋ moolu la taraɲaa, baluuɲaa, mennu ka kanta bankoo kaŋ, aniŋ senior officials, ko meŋ ɲaatonkoolu jamaalu, mennu bota ministry meŋ marata na jaatakendeyaa bundaa la, aniŋ ministry bundaa meŋ marata bankoo kono kono kuwolu la, aniŋ poliisoolu. I ko project foloo ɲiŋ meŋ i ye a londi, wo le keta, muŋ ne mu ti, wo le NGO, meŋ i ka a kumandi Save the Children, ko meŋ ka dindiŋolu taa ka i tanka. Ko meŋ wolu naata naa ke feŋ ne ti part of regional, ko meŋ regional four countries intervention, ko wolu keta wo le ti, ko meŋ ɲiŋ regional four, wolu keta wo le ti. Ko meŋ i la intervention o, ko meŋ puru ka i daa ke kuwo ɲiŋ to ka a je ko meŋ be ko moo meŋ i ka a fo a ye Terry Des Holmes, ko meŋ wo le be wo kuwo kunna ɲiŋ regional four country intervention o ɲiŋ na karoo la. Ka tenteŋ ko, ko meŋ ɲiŋ a be beteyandiroo ke la muŋ na, ka a je ko tankandiroo si soto noo kuwolu la meŋ be ko, meŋ be dendiŋ migratory moolu mennu ka taa ɲiŋ siloolu le ka saŋo ka taa wandi bankoolu kaŋ, mennu be ko dindiŋolu aniŋ young migrantolu teŋ, ko meŋ fondinkewolu mennu ka taa, sako niŋ i ye a jiibee mennu faŋo i ka naa naa physically, i ka kuwolu le kaŋ mennu be ko sexual, ko meŋ ɲiŋ forcerto kuwolu la meŋ be ko musoolu niŋ kewolu teema, wo violence, ko meŋ kuu jawoolu la ka wolu le kaŋ aniŋ ka la na tamboo ke la, aniŋ fanaŋ ka i exploit, walla ka i dundi kuulu to meŋ i maŋ ɲaŋ na ka a ke, ka i forcer kuwolu la, trafficking, ka i waafi dinkiraalu to teŋ, meŋ aniŋ kuu kotoŋolu meŋ ka ɲanto tiɲaa ke, meŋ na ɲiŋ moolu, meŋ taata fo 4500 dindiŋolu santeŋ, i ye meŋ fo ko meŋ, mennu be ka bo duuma la, ka bo 13 la ka naa duuma la, fondinkewolu fanaŋ meŋ bi taa ka taa fo 25, Wolu fanaŋ komeŋ 25, wolu bee be nafaa soto la ɲiŋ bambantiri kutoo meŋ i ye a ke teŋ meŋ bi naa komeŋ institutional kuwolu to aniŋ community maafaŋolu la, komeŋ i si quality kendeyaa soto noo kuwolu to meŋ be ko service doo kuwolu la meŋ si naa ka responding ke kuwolu la, wala ɲiŋ ti i la topatoroo ke puru muŋ na tankaroo la, suloo be tankaroo meŋ na, aniŋ fanaŋ nafaa si soto noo jee ka meŋ na puru meŋ niŋ kuwolu si taa noo meŋ assistance, komeŋ ka maakoyiroo ke noo ka tara i fee, komeŋ ɲiŋ dinkiraalu meŋ ni, komeŋ Soma aniŋ Farafeɲe maafaŋolu. Ɲiŋ projectolu be wolu to, komeŋ ka a je ko ɲiŋ projectolu be ke la feŋ ne ti meŋ a be ke la maakoyiroo karoo semboo la, ka a fo meŋ na capacity building, ka a je ko coordination, ka kafundiroo ke ɲoo ma kuwolu la, komeŋ jamaalu maafaŋolu la meŋ ka a fo teŋ, ka a fo daameŋ community, komeŋ aniŋ fanaŋ institutional dookuu dinkiraalu la karoo la aniŋ actolu mennu faŋo be ɲiŋ dookuwo ke kaŋ. I ko Spanisolu la Red Cross project o ɲiŋ meŋ i ye a taa, i ye a londi, komeŋ niŋ Gambia la Red Cross Society, komeŋ i la feeroolu mu meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ka maakoyiroo ke muŋ na ka tankaroo ke most vulnerable, komeŋ moolu mennu be hataajoo kono, sako niŋ i naata ɲiŋ moolu mennu ka bo la bankoolu kaŋ ka taa wandi bankoolu kaŋ, hani komeŋ i la ɲiŋ siloolu la i ka taa meŋ na, i ka a fo meŋ na migratory route, komeŋ ka sotondiroo ke muŋ na puru i si sotondiroo ke noo kuwolu la, i la basic service la, komeŋ i ɲanta ka i topatoo ɲaameŋ wo moolu. Aniŋ fanaŋ ka tenteŋ ko project o ɲiŋ komeŋ a be meŋ ɲini kaŋ, wo le ɲiŋ ti ka bambandiroo ke muŋ na capacity, komeŋ semboo, ka a je ko institutional dookuu dinkiraalu la karoo la aniŋ fanaŋ local actors, moolu mennu be santoo le be ɲiŋ dookuwo ke kaŋ puru ka sotondiroo ke muŋ na tankaroo la, dookuwo la karoo la fanaŋ meŋ be dendiŋ ɲiŋ migrantolu la luntaŋolu mennu ka bori ka taa wandi bankoolu kaŋ mennu be solariŋ ɲiŋ maakoyiri siifaalu. I ko ɲiŋ project o komeŋ ɲiŋ dookuwo meŋ ka a fo teŋ komeŋ ka a dati miŋ to West Africa la region o ɲiŋ to. Bari West Coast, sorry, Gambia bankoo kaŋ, West Coast la region o ɲiŋ to, Kanifing Municipality a datita wo le to, ka taa miŋ to Upper River region o to. Daameŋ i be diki la muŋ ne kaŋ, wo lemu basic need, komeŋ suula kuwolu meŋ ti tiloo kono, sa fo doroŋ waati waati moolu ka suula kuwolu meŋ na, such as meŋ be ko jaata kendeyaa la karoo la, aniŋ fanaŋ ka dinkiraa sotondi i ye, i be tara la daameŋ temporary aniŋ physical support meŋ si a soto noo komeŋ futa i ma ka i maakoyi noo ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ ka kuwolu taa ka i kafundi ɲoo la meŋ be ko puru i si sotondiroo ke noo domoroo aniŋ basic hygiene komeŋ wo lemu seneyandirilaŋolu ti, wo feŋolu si wolu bee sotondi noo i ye. Ko niŋ i naata a jiibee ɲiŋ mu feŋ ne ti komeŋ three fixed humanitarian service lemu komeŋ i ye meŋ londi komeŋ hadamadiŋolu la maakoyiroo la karoo la komeŋ meŋ ka a yitandi ko niŋ i ye a jiibee i be londiroo ke la kuwo la i ka a fo meŋ regional to. Regional meŋ i ye ɲiŋ fo teŋ, i be ɲiŋ londiroo ke la jee to ku feŋo la meŋ be ke la dinkiraa ti i buka i topatoo la daameŋ wo regional to ko, aniŋ fanaŋ i be mobile tiimoo soto la le, tiimoo meŋ buka taa la a ka murumuru sa sotondiroo ke muŋ na maakoyiroo la karoo la, ɲiŋ luntaŋolu meŋ i ka a fo teŋ puru i si i maakoyi noo ɲaadii ka i kanandi ka i tanka, aniŋ fanaŋ ka i intercept, aniŋ fanaŋ i ye meŋ intercept komeŋ moolu meŋ ye i muta naŋ baa kono. Ɲiŋ tiimoo fanaŋ na dookuwo be ke la wo le to, wolu buka le yaayi la puru i si maakoyiroo sotondi noo wolu ye. Ka tenteŋ i ko ɲiŋ project kuta fuloo meŋ i ye a fo teŋ ɲiŋ bambandiroo ke la koteke kuwo la meŋ be ko European Union wala tubaabuu duu bankoo moolu komeŋ i be pareeriŋ meŋ na puru meŋ be dendiŋ luntaŋolu la kuwo la meŋ ka bori ka taa wandi bankoolu kaŋ, komeŋ i be i tankandi la ɲaameŋ, komeŋ a warata ɲaa wo ɲaa, konoo fanta ɲaa wo ɲaa, i be pareeriŋ wo la le. Aniŋ fanaŋ sako niŋ i naata faŋ-faŋ, kuwo ɲiŋ be dikiriŋ meŋ faŋ kaŋ, wo lemu moolu mennu be solariŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, i be hataajoo ɲiŋ kono, mennu be ko dindiŋolu, musoolu aniŋ fondinkewolu. A ko a kontaanita baake meŋ ko ka naa naŋ ɲiŋ NGO-lu ka i daa ke ɲiŋ kuwo kono meŋ be ko aniŋ civil society actor-olu komeŋ jamaa, moolu mennu ka bo jamaa kono, i ka naa naŋ ka i faŋ bo ɲiŋ kuwolu la, aniŋ fanaŋ Gambia fanaŋ ka a je ko ɲiŋ kuwo bee mu common challenges le ti komeŋ a be moo bee le toora kaŋ, wo si a je ko puru ka i si tankaroo ke noo ɲiŋ moolu mennu be ko, ɲiŋ luntaŋolu mennu ka bori i la bankoo kaŋ, ka taa wandi bankoolu kaŋ, mennu be solariŋ maakoyiroo la i be tanka la ɲaameŋ. A ko a be duwaa ke puru ɲiŋ kuwo a si beteyaa noo ɲaameŋ, i si success soto noo jee ɲaameŋ, wo le mu i lafita taa la ɲaameŋ, komeŋ niŋ i ye a jiibee meŋ be ko ɲiŋ partner kara fuloo be meŋ be ko i ye meŋ be implement kaŋ teŋ komeŋ ka tara ɲoo fee, wo le mu muŋ ti, a ko a be duwaa kaŋ Gambiyanolu ye, aniŋ Gambiya ɲaatonkoolu teŋ mennu be ɲiŋ kuwolu kunna, ka continuer puru ka kafu ɲoo ma, ka a fo ko fanaŋ a ko European Union ambassador meŋ mu, meŋ be Gambia bankoo kaŋ, meŋ mu His Excellency Attila Lajos, wo le ɲiŋ kumakaŋ dante. Ko ɲiŋ kuu project kuta fuloo meŋ i ye a londi teŋ santeŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ a be keriŋ, komeŋ meŋ koto wo le mu Europeanolu i la kafoo ɲiŋ, aniŋ fanaŋ i la kafu doo meŋ ka a kumandi IOM la, puru ka kafu ɲoo ma ka ɲiŋ kuwo samba naŋ, meŋ be dendiŋ moolu mennu ka bo la bankoo kaŋ, i ka taa wandi bankoolu kaŋ, puru wo kantaroo si ke noo moolu la ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ ka bambantiroo ke muŋ na, komeŋ reintegration la, komeŋ niŋ i naata i muruta naŋ, puru i si taa, i si dundi noo moolu kono ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ ka a je ko ka kuwolu londi meŋ be ko Gambia ye ɲiŋ kuwo londi le sori kabiriŋ 2017 saŋo kono. Ɲiŋ project o ɲiŋ be taama kaŋ ne puru ka maakoyiroo ke muŋ na, ka bambantiroo ke ɲiŋ moolu la puru ka i murundi naŋ, ka i dundi naŋ jamaa kono koteke, komeŋ niŋ i taata i ye i murundi naŋ, komeŋ i ka a fo ɲiŋ mennu ye migrantolu ye, komeŋ ɲiŋ moolu mennu ka taa tubaabuduu bankoolu kaŋ ne, ka naa i murundi naŋ. Ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ project saboolu bee, jumaalu le ka a kodoo bondi, wo le mu European Union i la emergency, komeŋ hataa to kodoo meŋ i ye a landi, komeŋ i ka a fo meŋ na Trust Fund puru Africa ye, wo le ye ɲiŋ project o taa, i ye kodoo ke a kunna, meŋ ye a dati kabiriŋ i ye a dati ka naa ka feŋ ti, wo le mu partnership, kafuɲooyaa la, i niŋ Gambia mansakundaa aniŋ dinkiraalu mennu be ko, komeŋ ɲaatonkoolu mennu kummaayaata ɲiŋ kuwo kono, niŋ i naata a jiibee bankoo kaŋ aniŋ n na maafaŋo muumeo bee la. Kumakaŋo ɲiŋ danta wo le to, ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti meŋ bota European Union na karoo la, meŋ be dendiŋ i ye ɲiŋ project kutoo meŋ implement Gambia bankoo kaŋ puru muŋ na moolu mennu ka bori ka taa wandi bankoolu kaŋ, niŋ i naata koleyaa kuwo soto, i muruta naŋ, i ye i intercept baalu kono, ka a je ko i be protect la ɲaameŋ, aniŋ i be maakoyiroolu dii la ɲaameŋ, domoroolu niŋ accommodationolu niŋ kuu kotaŋolu ti teŋ, puru i si a je ko i si tara noo, i fanaŋ si i la life tambindi noo wo waatoo kono, ka a fo meŋ na temporary accommodation o ɲiŋ. Komeŋ ɲiŋ project o aniŋ fanaŋ ka kuu doolu sambandi meŋ be ko institutional, dookuu dinkiraalu ti teŋ, i si naa, i si feŋ sotondi jee noo jee meŋ si naa ke i ye beteyaa ti i la baluwo kono. Aniŋ niŋ i naata kara kotaŋolu bee la, meŋ be ko maakoyiroolu la, aniŋ ka i topatoo, niŋ i naata domoroo la, niŋ i naata feŋolu la meŋ seneyandiroo ka ke a la, i si wolu bee sotondi noo i ye meŋ dante. So, kumakaŋo ɲiŋ danta wo le to, n na ali baadima Alhaji Adama, Radio Spain bankoo kaŋ, Sali Sadewo ɲiŋ.